atu hato'o de'it katak ita-nia progresu servisu ba perfurasaun ponte Maun-Felu ne'ebé durante semana tolu nia laran, ita-nia komunidade iha parte Bekosi labele asesu bee ho di'ak, ida-ne'e tanba impaktu husi ita-nia bomba ne'e rasik. No mós iha tempu durante semana ida, kuaze semana ida, ita ekipa tékniku ho diresaun operasaun manutensaun rasik envolve iha laran, atu nune'e ba labele mellora kona-ba sistema sira-ne'e, ita tenke atu, ita tenke hasai bomba sira-ne'e, i manifold sira-ne'e, ita tenke hasai hotu. Depois ita hamoos, mak foin ita bele distribui bee ne'e ba. Ho progresu sábadu, domingu, ikus horisehik, ita konsege finaliza kona-ba servisu sira-ne'e hotu, no mós ita hatún tan bomba foun ne'ebé ho kapasidade 95 SP 17, ne'ebé ita hatún tiha horisehik loraik, no mós ohin ita finaliza ninia manifold ne'e, tanba manifold ne'e mós tenke ita hasai uitoan para pelumenus ninia aas level ne'e tenke aas liu fali estrada ne'e, para ita bele mellora ida-ne'e ba di'ak liután. Ne'ebé ohin ita konsege remata, ita halo hotu ona, no mós ita bomba bee ba ona iha ita-nia rezervatóriu Berbidu, ne'ebé 800 metru kúbiku ne'ebé iha leten ne'ebá, maka ita sei distribui mai iha ita-nia komunidade. Ne'ebé husu ba ita-nia komunidade sira pasiénsia, ami mós husu deskulpa, karik durante ne'e labele asesu bee ho di'ak tanba ita-nia hahalok rasik. Ita bele hatete dehan katak ita-nia hahalok rasik tanba saida, tanba kada vez hanesan ita la hatene katak transmisaun ida ne'ebé bee bomba husi Berbidu ou Maun-Felu ne'e ba iha rezervatóriu ita-nia maluk sira, ba ita komunidade rasik, ita hakarak halo illegal connection ka ligasaun direta ba iha ita-nia transmisaun. Ida-ne'e sala, i ida-ne'e mak impaktu ba ita-nia sistema bee ne'e ba iha ita-nia komunidade, impaktu mós ba ita-nia ahi, impaktu mós ba ita-nia bomba sira iha rai okos. Ho nune'e ita hakarak planu ida-ne'e, planu semana ida-ne'e, ita sei halo melloramentu, liuliu iha área ne'ebá, no mós illegal connection hamutuk 14 ita sei hasai hotu, atu nune'e bee ne'e bele lolos ba iha ita-nia rezervatóriu ne'e ho di'ak, depois mak ita sei distribusi mai iha ita-nia komunidade sira iha área ne'ebá. TO, technical operator sira, sei mós halo melloramentu atu haree kona-ba nia landasaun, landasi ka halo betoun ba iha ita-nia lantai cor iha boreholes ne'e, para atu bele fasil para ita bele kontrola, fasil para ita bele halo operasaun manutensaun, no mós ita-nia ekipa tékniku sira bele bá tama loke no taka, i bele kona tan fali ita-nia sistema bomba sira-ne'e hotu.